Zoo na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom. Hmo wb ces nim no khwv hnub noj hnub khwv hmo noj hmo xwb os. Wb tuaj yuav qe thiab rau me nyuam noj thiab tuaj yuav hnab txhuv xwb. Ces thov nej pab caum caum, nej tsis caum ces tsis tau qe rau kuv cov me nyuam noj thiab mov los tsis muaj nyiaj mus yuav mov li thiab. Tuaj txog no ces mov lub xov tooj los puas lawm, mov nqa nraim xwb. Mov, ces koj xov tooj twb puas koj tseem nqa rawv na. Muab xaj los tsis laib li. Muab tau me nyuam saib, me nyuam nqa los ces tsis tuag nti, pawg los tsis laib, muab xaj los tsis nkag nqaij hauv. Muab yuj xwb mas. Muab yuj tseg. Twb tsis naib ne. Twb tsis naib yuav cas. Tsis laib ces kav liam, lwm hnub muaj nyiaj koj. Lwm hnub muaj nyiaj koj yog. Coj mus kho. Npaj ib tug nws qhuav kho. Npaj ib puas noj cau yog. Sib kho ib zaug, sib kho ib zaug. Kuv xav koj lub ko ntshe kho ib npag ne, kuv tus lab ntau, yog cov koob taug, yog qhov tooj ci, koob no tooj ci, kho tsis tau nyiaj ntau. Es kuv no twb tsis puas ne. Hnub koj lub ko puas na mas. Lub no mas yog wb ob leeg lub, wb ob leeg lub xov tooj yees duab. Kav liam yog. Lwm npaj no. Kuv 10 tawm hnub tom ntej no. Kuv 10 tawm hnub tom ntej no seb puas laib nyiaj ko. Laib nyiaj ces mam mus kiag. Txawj dag cas tsis txawj dag. Kuv mas kuv tsis neeg dag, kuv hais tiag tiag. Muab ka los nkaum tod. Nyob tod txawj tham. Tsis kam coj mus kho, tsis kam coj mus xov tooj mus kho ces mas tsis kam tshwm tom tod li ntuj, mas yog koj coj txawv mas. Peb niam hu tsis tau tuaj, niam hu hu li, niam nco koj li os. Koj thiaj nco niam xwb, niam tsis nco koj li. Twb pais saib niam laus siab ntawd mam los tsev. Ua lub twb kawg, lub twb kawg roob hav os. Hab xov tooj twb kawg os. Tsaus ntuj tag kis, lig ces lawv kawg hab no. Twb pais saib niam laus. Cov phooj ywg, nej ho caum caum mas ua saib niam laus tid thiab yom, tsis tau ntev no tsis tau mus saib ces no hmo kom wb coj mov xov tooj kho no tab sis mas lawv tab tom muab qhov rooj kaw kiag thiab yom. Hab xov tooj yog lub pem yom. Lawv kaw qhov rooj ces tej thaum ib hmos wb tuaj rau mas mos wb mam li tuaj coj tuaj mus xyuas, xyuas lawv ho pua. Thaum twg koj txawj tha qhov peb no mas, koj txawj tha qhov peb ces yus tha qhov peb ces yus tsom xov tooj thiaj zoo nkauj. Tej ko hais nug, kom coj yus mus kom tau txhua, twb tsis kav li yus ua cas tha zoo nkauj li koj xav. Dab mus lub no mas tes kuv hnav. Tso hab lawv twb kaw hab thiab ne. Ntawd nej lub ntawd twb koj. Kuv twb tsis muab tso mab ntev hnav yog hnav tso mab luv. Twb koj twb tso mab ntev ne. Hais tso loj, tso loj kuv mam muab kuv no rau koj. Poj niam txiv neej hnav tau no. Kuv muab rau koj hnav no no koj. Tsis no ntshai dub tawv na. Tsis no ntshai dub tawv. Ntshai dub tawv mas hnav cov tsho mab ntev li koj ces tsis dub os. Thiab koj kauv ntsej muag zoo ces laib yom. Muab phuam kauv ntsej muag ces tsis dub tawv. Muab tsho kauv los tau, phuam kauv los tau. Pais pais. Pais tod puas muaj lub xeeb li me nyuam hais. Lub xeeb ne hnub no twb noj ces tsis yuav lawm. Hnub no me nyuam twb noj lub xeeb ntau lawm ces tsis yuav lub xeeb ne, yog yuav ces yuav mas kiab. Peb saib niam laus yom. Koj tsis yuav dab tsi mus rau niam laus, mus noog niam laus puas muaj dab tsi noj rau yom. Wb pais saib niam laus puas muaj dab tsi noj. Tsis noj, tsis muaj dab tsi noj, yog pais txog tid tsis muaj dab tsi noj los kawg muab ib nrab qe ntawm koj rau niam laus xwb. Lawv tag kis mam yuav mus. Ces caum mov pais tim niam laus siab na yom.